Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey be say we want quickly review to una. One na very funny one wey be say e dey come from this very funny assumed Buhari wey be say e dey for Aso Rock. The reason why we talk like that no pass be say when we reach there, we will let una know. But the first one here, e dey come from this our fearless sister wey be say im name na Aisha Yusufu. And the title of this one talk say Nigeria belongs to all of us. And this one na the message wey be say Aisha Yusufu sent across to this set of people wey be say they sit down for the seat of power for inside this country. This message reach our table January 3rd, 2021. And after that very one, we still get another one wey be say e dey come from this funny assumed Buhari as we talk earlier. And the title of this one, listen very well. Buhari sympathizes with Niger Republic over terror attack. Abeg make una no vex say we dey laugh. You know why? Because so these people, they sabi sympathize with people wey be say something happen to people, abi? Why be say these people, they like to be hypocrites? Na so English people dey call them, na hypocrites. People wey be say that they like to dey show their self for outside. And whereas the something wey be say that they try to do for outside, na the same thing wey be say e dey happen for their own house. Our people always dey talk am say person wey be say e house dey for fire, e no dey chase rabbit for outside. Remember, this same thing still happen when e be say problem dey for Mali. This man fly comot for our country, say e wan go for peacekeeping like soldier, abi? Whereas we no get peace for inside Nigeria. All right, make we just do one or two reading, then we'll come back to this very matter together. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say Aisha Yusufu say na Nigerian social political activist and also co-convener of the Bring Back Our Girls movement and advocacy group, wey e be say they put their attention for the abduction of over 200 girls from a secondary school wey e be say e dey for the place wey e be say dem dey call Chibok for inside this country, Nigeria. And still on top of the matter, dem come talk say Yusufu say e make this very statement, say Nigeria belong to all of us, and also the right Muhammadu Buhari wey e be say e dey for the seat of power. When e further talk say this man, e dey very incompetent for the job wey e be say they give am make e do as president. And not be only that one, e dey very clueless and e also dey corrupt for the position of president wey e be say they give am say make e take lead this country. Without e be say they no arrest am and they no question am for anything. And na this one be the right wey e be say Omoyele Sowore get wey e be say e take dey protest every day. And again, e come talk say this woman talk say Omoyele Sowore and other activists wey e be say they arrest for Abuja, say they engage for a peaceful procession to mark the new year. And for us to conclude this matter, dem come make us understand say Omoyele Sowore say na presidential candidate for the African Action Congress wey e be say they still dey call AAC during the 2019 election. And Nigerian security men say they arrive for the location and brutalize this very man and everyone wey e be say they dey for that very place. And dem come talk say Aisha Yusufu, e also add again say no Nigerians wey e be say e dey more Nigerian than another Nigerian. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we dey receive from this our fearless sister wey e be say im name na Aisha Yusufu, wey e be say im sef take send another message to our employee, the person wey e be say we employ to work for us, which is the person wey e be say sit down for Aso Rock so, this assumed Buhari. We know say no be the original one wey e be say we employ for the year 2015, na him sit down for there. But whether na him o or na him replacer o, na all of them, we employ all of them. So they're supposed to work for the benefit of Nigerians. They're supposed to work to maintain peace and order to the way wey e be say every Nigerians, they will fit drink water, drop the cup without e be say they no dey fear. They will fit sleep and believe say they will wake up in the morning. They will fit go to their farm, believe say they will return back home. They will fit travel, believe say they will return back home. Because na the duty wey e be say we call them, dey pay them for, na im be this very one. We no employ these people say make dem come employ security to guide theirself. No, we employ them so that they will fit help us manage the security outfit, the Nigerian police, the army, the navy, all the security apparatus for inside this country to protect our lives. Because na we employ them. Na the duty call wey e be say we call them for, na im be that one. Na the reason why e be say we dey provide their feeding allowances, na im be that one. So dem no go fit come dey assume say dem dey do us favour. Dem no come fit dey assume say na dem be the Nigerians, na we be the followers. E no fit possible like that. So I so much love this very message wey e be say this sister send across to remind them say this country Nigeria, e belong to all of us. Make dem no dey see am say dem dey do us favour, or dem dey see themselves say na dem be the original Nigerian. Why e be say we be follow up committee? Make dem no dey think that very well. Make dem no stand for that position. Make dem no assume am for their own heart at all. So na the clear matter na im be this one. If we wan really talk am, the people wey e be say na im be the original, na we wey e be say dem call the common masses. Why? Because na our sweat na im dey pay their bill. Dem sef no dey work the money wey e be say e dey pay their own bill. Na the one wey e be say out of frustration we still dey work, na im still dey pay their bill even up to today. Even as dem still dey kill us reach, na our money, our sweat, our hustle, na im still dey pay their bill. Na im still dey put food for their table. Na im still dey train their children for the various universities all over the world wey e be say dem send their children go. Wey e be say dem forget to put the same measure for us wey e be say e dey pay their bill. So na wetin dey pain us, na im be this very one. All right, my great and wonderful people, I will leave una now make una share una opinion with us for the comment section, even as we move to the funniest one wey e be say im still release right now. And the title of this one talk say, Buhari sympathizes with Niger Republic over terror attack. You know, anytime wey e be say we take read the heading of this news, we will laugh. You know why? Because, okay, which is to say this man, e sabi sympathize. E sabi know say something dey go wrong. Which is to say these people, dem no only be comedian, dem be hypocrites combined with comedian for inside this country now. Cinematography, abi? All right. Make una dey patient. Make we just do one or two readings. Then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say on Sunday, President Muhammadu Buhari say e condemn the killings of 70 people for the place wey e be say dem dey call Zarumdariye, wey e be the border between Niger Republic and Mali by militants. And again, dem come talk say the senior special assistant to the president for media and publicity, wey e be say im name na Garba Shehu, e disclose this very statement wey e be say e take title am say President Muhammadu Buhari say e sympathizes with Niger Republic over the terrorist attack wey e be say e take the life of 70 people, and e come call for united action against the terrorism. And still on top of the matter, dem come talk say the president, e talk say, e come use this very big English say, "I am profoundly shocked by the large scale death of innocent people." Ayowa. At the hand of the coleus militants that have no regard for the sanctity of human lives. My great and wonderful people, make una no vex say we dey laugh, because can you just imagine wetin dey come out for the mouth of this very man wey e be say dem dey call Buhari? At least I know, we know say no be him dey write all these things, say na the handwork of this combined Lai Mohammed, Garba Shehu, and all this like of as Desina, na dem dey do this kind of grammatical combination. Make dem for tell Nigerians say somebody wey e dey Aso Rock dey talk. All right, make una wait. Make we still do small reading, then we'll conclude together. Dem come talk say we dey face grave security challenges for the account of the evil campaign for indiscriminate violence by terrorists wey e be say dem dey for Sahel. And the only way wey e be say we fit take overcome na united action wey e be say we will take, wey e be say e will make us to overcome this very kind of people wey e be say dem be enemy of humanity. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this very word wey e be say we dey receive from this combination of Buharindis wey e be say dem sit down for the seat of power for Aso Rock, na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section, just like as we talk before, which is to say these people not only dey dramatic, but dem still be kind of hypocrites. Why we use that very word? Can you just imagine? For all the things wey e be say e dey happen for inside this country, this man na beg Nigerian dey beg dem say, "Okay, we know, you just see come outside, come address Nigerians." Na problem o. The House of Senate call am, na problem, e no go. The Southeast governor gather together to invite am for the issue of security to discuss. Dem no go. Dem no even send people go. E take time before dem even go agree to honour that invitation, whether dem even agree or dem even go at all. Whether the Southeast governor, dem just wan organize themselves, make Nigerian think say dem no fall their hand. Na im dem come talk say dem come o, we no still know. You understand? This na this same people na im go go dey apologize, go dey console people for outside. E go to Mali the other time. Na so e take dey go Niger now say 70 people na im die. 70, only 70 people, only 70. Na im dem talk say dem attack. Na im this man take dey send apology, take dey send people dey go, make dem go visit them. Whereas on daily basis, how many record wey e be say we get for Borno, Katsina, to the extent the life of even the governor of Borno State almost pass am. E don reach three times wey e be say dem don attack that very one. Eh? We never see this man stand up one day say e come issue public statement to say, "Ah, these people, we really dey sorry o. We dey work on underneath to make sure say we bring solution to this kind of problem wey be say we dey face." So we never see am one day. Even when he manage come take even address, I no fit count am say since this man dey for this second tenure, whether he don even address Nigeria reach three times or four times. E no even dey talk about this very issue of this challenge or this death wey e be say e full everywhere so. Na im dey go dey showcase im own talent for outside, which is to even let us know say na that place im belong. Yes, na that place, even according to the leader of Indigenous People of Biafra, say na from Niger. Eh? Abi na Mali say for come. Make una no vex, una no get me wrong. Na that place e belong, because they say na where your heart dey, na there your property and everything wey you get, na there e still dey. Na where your treasure dey, na there your heart dey dey na. So this one show to Nigeria clearly say na there im dey. Na im people, something wey happen to im people, e need to console them. Nigerians no be im own people. We no be im own people. Na the true word be that one. We no be im own people. So e no get that feelings for us. Hey, e dey for contract, and na the contract na for him to kill the more, to even make sure say e bring out the agenda wey e be say e take dey there, which is Islamization, or however you put the word, I no care to know. So more things every day na things take dey unfold for us to understand, for us to be wise Nigerians, for us to take this matter as a challenge to really understand the kind of things wey e be say we dey go through. For the fact say e no happen to you, no problem, no problem. We no dey blame you now, say you no understand. But for all this thing wey e dey unfold on daily basis, suppose to don dey send signal to us to say yes, na true. Maybe everything wey I dey hear, even though say I no believe 100%, make I go on research, make I put my ear down, make I open my own eye to make sure say yes, I find out wetin dey cause all these things. So God don favour us to the extent wey e be say e dey allow all these things dey happen to us, dey unfold on daily basis. So e suppose make we stand upon all these things to be wise. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una opinion with us on the comment section. And you, wey e be say you never subscribe to this channel, abeg make you do us a favor. You see that red subscribe button, press am. And the small bell wey e be say e dey near am, press am as well, so that anytime we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' name, amen. And you, wey e be say you still dey be co-laborer with us for this channel, you dey help us dey share all these broadcasts up and down, God Almighty will bless you. And beg, make you not forget to help us share this very one as well, so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye-bye.